Kok nan baruih sujari bacincin, oi, nan ko cincin bisa dibuka, oi, nan ko cincin bisa dibuka. Oi, nan ko pandai manjago angin, malang diri ambo kanai buah jina, malang diri ambo kanai buah jina, uda oi. Santiang adiak sambilan tu, Banten. Elok ka balai paninggalan dapek manih, ragi kain, ragi kain, uda naroi. Rancak bangkalai disudahkan pado mangganti, jo nan lain lah pado mangganti, jo nan lain, oh, nan kanduang. Dia dari masa Parina Sati, langsuang lah dipapanjangkan lagu nan iko. Urang elok dayah tagak sapatulah. Lah balanggang, lah bagalanggang mato urang dalam iko. Bilo kito mandanga, dalam batu balang bapapa, papanjang langsuang dari masa Parina Sati. Oi nan dek masak tolong dangakan, oi uda naro, dai ko ado, oi dek mama den dangakan pulo. Jikoknyo itu Mamak tanyokan, wai tunggu sajo kaba barito, wai tunggu sajo kaba barito, wai nan kanduang, wai. Oi uda itang ambe bamanuang batumpang dalu, oi samalam ko oi nan tetalu, nyo caliak sajo. Batahun bana carek jo lupuak, urang Cingkariang di ruang mato, itulah namonyo uda naro, oi nan kanduang, oi. Sambung kaduo tu, lumayan. Nan bamintak ka paninggalan kandak babari, samalam ko lah samalam ko, nan kanduang. Dicaliak ayah samalam kini, sabana bakilek-kilek. Turun mananyo condong matonyo ka amadu, nan kanduang. Ka Cingkariang jalan mandaki, ka Andaleh lai manurun, iko ka Andaleh lai manurun. Urang Andaleh jo Tiago kini, sabab taimbau urang bagak turun, sabab taimbau urang bagak turun. Uda Naroi. Kok nan marusuah jari bacincin, oi nan kok cincin bisa dibuka, oi nan kok cincin bisa dibuka. Oi nan kok pandai manjago angin, balang diri ambo ka namuah jinak, balang diri ambo ka namuah jinak. Uda Naroi. Jadi, dah. Atau itu, indak sato ado yang, taruih sajolah ia surang. Cepat, Uda Naroi. Iko panyakik sajak dahulu, kareh-kareh dah, lako karanyo disiram aia, nyo lunak sajo. Oi siko mangko denai karagu, caliak Uda Naro, lako parangainyo mangko urang Cingkariang, tak tingga lai doh Uda Naroi. Yang masak teh, boy. Oi nan dek masak bana papanjang, bia diulang pantun nan cako, bia diulang pantun nan cako. Oi nan basaba manunggu, oi tunggu sajo, kapa barito nan kito bautang, lako agaknyo, oi ko masak, oi. Oh iya, kalau Uda Naro ko, bautang ndak namuah, badoso indak sato pulo, nah itu nan takuik bana Uda Naro. Tapi kalau bakarilahan, mungkin ndak apa-apa lah. Oi Uda Naro, dangakan kini, bialah denai, oi nak badendang, bialah denai, oi nak badendang. Oi elok-elok bakato kini, beko ko uda, lupo jalan pulang, beko ko uda, lupo jalan pulang, Uda Naroi. Manuruik Jalan Kemahiran. Apo takana elok disapu, oi Uda Intan, tolong dangakan, duduaklah Uda, oi di nan arek. Caliak Uda Intan, oi nan bajangguik, lai ko buliah denai kandakan, oi tigo alai untuak ka pirek, Uda Intan, oi. agak mamak ya deh. Urang elok sangkar batu balang lah lamo kosong. Cari urang elok titik-titik sampaikan bana ka kuncainyo. Papanjang. Wai nan ko sangkang lamo kosong, bialah denai. Wai mancarikan, bialah denai. Wai mancarikan. Kini ko kasiah lah tadorong dek urang nan dalek. Wai mancomblangan baitu nan kan, wai mangatokan, wai ko masalah, wai. Dalam budak mau mencari. Ini dari luar. Dangakan bana baa dek maso, maso bari. Gonang sati jo bundo mawati sajalannyo. Kabara bana ka maindakan badatak duo di dalam ati, oi nan jauah raso lai kata. Dek Uda Nasir cubo dangakan paguruan dari Urang Solok di Tanah Garang. Lagi ada Samsir dulu. Oke. Oh, ada Samsir Tanah Garang. Kandai nan bukik putui, Uda Samsir nan mangatakan, nan manangih lah tabudak luruih, piua jiwo dek kilangan. Allah, Allah, manakan dua. Amak mantari lai datang, tak eloklah pulai pulo. Tali kakam nan bapanjang, ayah baniaik bamutinyo. Masa mandanga dari subarang, Uda Samsir bakandak malam ko. Wai lah lamo mak, wai kosong kandang, bia denai mak, wai mancarinyo. Onde, onde, sansai deh. Lah 5 taun amak marando, sudah iko denai carikan laki. Mungkin nyo ayah, oi ka gantinyo, sayang-sayangi Amak Erni. Onde, onde, sansai den. Uda Indo alah tasanda, oi Uda Itam baitu pulo. Oi dek mancaliak inyiang ayah, oi agak tasiro dah dibueknyo. Onde, onde, sansai den. Iya, dari desa. Nah, itu pada. lagu dari ko, tapi silang lagu dari ko, mohon pamit dulu. Terima kasih, Dazal. Kito panjang. Ini dak boring-boring lagu Mas tu mah. Mandangakan lagi rindu, Uda Samsi mungkin sanang dalam hati. Sungguah karajo sio-sio nan lalu ka tasawangi. Hamka Channel, lai mandanga. Emak Datuak Panito Alam Satiliado. Bataruih tarang dasar siri indak ado ba, pado mangisuak isuak ka tahu juo. Karang bagus badamen. Mamak aden oi kelok lagu, gak marusak jando di dalam hati. Sabuiklah lagu nan katuju, ka lagu apo ko awak kini. Oh, onde, iyo dah syukur ai. Manjaliah teh talua bakacang, wailah ragu denai elok lampu. Nan kok gadang manombak di pulau di Saloriang, wai kito lalu. Onde, onde, mak sabai. Yang dari kilo lagu, lagu dipapanjang sakali je lah. Kali kali lah. Oi, amak labu, tolonglah danga. Bialah denai, oi, mandendangnyo. Oi, nan kok sayang indak barubah, batambah dalam malah kironyo. Onde, onde, sasai den. Iyo, duduaklah Uda, wai di nan sungguah, wai nan bakandak, alah dibari, bialah denai, wai mandendangnyo, di siko ati, mangko tarusuah badan tadayo, dek muluik manih, ka jantuang gati dipikahnyo, badan diri kananyo seso. Aduh, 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 duduak, duduak, nak baguraunyo sampai subuah, nak ka pulang bacakak apo, tibo di rumah mangambuah. Onde, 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 di ateh pulang. Numpang lewat dulu. Dari Tungke Tabu, Mamak Kasam Tarik nan Sati. Bapasan anggota Media Minang Nusantara, Kuala Lumpur, Malaysia, ka Angka Koto Channel, kok tatagun pantun rang elok di Singgalang Sayo. Tipak kami anta rang elok sampai janjang sajo. Tu pasan Tungke Tabu, Mamak Kasam Tarik nan Sati. Makasih, Mak. Duo kali bacokan channel ko, ha, jadi bundo. Bapasan anggota Media Minang Nusantara, Kuala Lumpur, Malaysia, ka Angka Koto Channel, kok tatagun pantun rang elok di Singgalang Sayo. Tipak kami anta rang elok sampai janjang. Nah, sampai janjang sajo, tu pasan dari Tungke Tabu. Babundo Nyamawati, Tapak Pandan Bandar. Uda Samsir dari Tanah Garam, bialah denai oi mandendangnyo. Tanggal 12 lai jadi dilangsuangan, oi baralek di Solok agaknyo. Onde, onde, Uda Samsir, oi. Tanggal 12 bulan 12, maksudnya, deh. Kandak Uda sanksi lah dibari, jan duduak awai bana duo juo. Nak mangabek lah rancak jo budi, jo tali lah ka putuih juo. Ai, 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 nan kanduang. Dikendolah buah mak lai datang, lamak matahari kanado pulo. Kali kakak rantang panjang, sabaliak mamutuihnyo. Alai, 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 Tuhan. Sabanta. Sabanta. Iya, dari Daujang Aua Kuniang, papanjang ka lagu nan iko, tolong ulang pantun Ama ko baliak, ya. Sampai namo Daujang di ujuang pantun, nah, ya, Ama. Ucapan selamat bagurau, salam suntuak kabake mamak dunsanak nan ado di lokasi dari Daujang Aua Kuniang. Ado pasan Samsir jago tu, Sabanta. Dipapanjang ka lagu nan iko dari Uda Samsir Tanah Garam. Tolong papanjang lagu ko, Ira, sampaikan salam-salam, salamaik bagurau dari Uda Samsir Tanah Garam, Kota Solok, kaniko juo, kabake mamak dunsanak nan ado di lokasi Pagurau Canduang Ambalau Luak Agam. Baitu bana pasan dari Uda Samsir, Pagurau dari Tanah Garam, papanjang 10 ton. Nanti 15 yo. Dah, 15 jadi kan? Bos ya. Daujang. Iya, Daujang lah kamari. Bakandaklah gulai juo. Nan mangabek dah sajo budi, jo tali lah ka putuih juo. Ai, ai, Tantu ayah bamanuih bana, sajak tadi lah dipangangi. Nan jo sia dapek pangaja, nan daerah paduo ati. Lagu iko mah sadang dipapanjang, lah tagarang dek Da Samsir malam ko. Biak ka langik baliak dak jauah, tabang lah satinggi dek Da Oi Tapi dek. Kalau den Da Naro, lagu dipapanjang, salam baliak untuak Da Samsir, Tanah Garam Solok. Kalau dari Da Naro, nan barado di Koto Ambalau Canduang malam kini. Nah, salam untuak Da Samsir, dari Da Naro. Alah tadanga dek Da Samsir malam kini, Da Naro Canduang mangirim salam ka Uda. Bia di udaro kini gurau babagi, nan pokok kawan-kawan gurau batambah. Oi, di malam kini, di Tanah Garam, iyo ka baguirau. Di bulan 12 ka bairah jadinyo. Mancaliak jadi uda lai. nan takana dek den, tapi nan lamo. Onde dah.